Iti Region 2 supplemental budget para iti na duma-duma proyekto iti Nueva Vizcaya inaprobaran ti sangguniang panlalawigan. Ken Philippine Crop Insurance Corporation nangipaay iti cash assistance kadagiti mannalon iti tugega raw ana apektaran iti tikag. Ada report ni MMSU PTV Intern Alex Cerezo. Inaprobaran ng tisangguniang panlalawigan ti umuna as supplemental budget para ita atawen at 292 million pesos para iti nagduduma a proyekto. 11 million pesos para digiti bagas ang may paay kadigiti umili. 30 million pesos met para iti assistance to individuals in crisis situation. 20 million met para iti project gayem wenno gobyerno anayat iti iyeg kadigiti maririgrigat. 45 million pesos para iti panakagatang ti dump trucks. 65 million pesos met para iti health-related projects ken dadumapay. Nakaipaay ti 70 million pesos ti Philippine Crop Insurance Corporation. Iti nasarok innem aribo a mannalon a nakapasar iti tikag ken peste ti mulmulada. 26,000 a mannalonen ti nakaawat ti indemnity checks a kaadwan ket corn farmer. 1,400 a mannalon ti manamnama a may paayan pay iti tulong. Dumanon iti 460 nga individual iti Malik Isabela, tinagnumal ti tupad program ti Dole. Nasarok iti 3,450,000 pesos ti pondo ti ahensya para kadigiti umili ang maipaayan pay iti tulong. Alex Cerezo para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.